Tapi satu-satunya yang beliau tadi terkesan banget ketika tahu di dalam ruangan sekolah mereka bisa sholat gitu loh. Karena di Rusia kan nggak bisa sholat di dalam ruangan sekolah, sekolah ya sekolah, sholat ya sholat, ibadah ya beda gitu loh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudhillalah wa may yudlil fala hadiyalah. Amma ba'du. Hi guys, here it is the podcast of SMPT Baitul Muslim. The place for sharing and the place for learning. Together with me Hilman Abdurrahman. Today we have a special guest. Who are they? Yeah, they are is Mr. Fahim and Miss Ayun. Jadi hari ini kita akan menanyakan banyak hal kepada Mr. Fahim and Miss Ayun akan membantu kita semua untuk menerjemahkan. Mr. Fahim and Miss Ayun, how are you today? Alhamdulillah. Alhamdulillah. How about Baik. I am fine too. Alhamdulillah. Okay, Mr. Fahim, let's begin. Mr. Fahim, could you tell us a bit about yourself? Ceritakan sedikit kepada kami tentang diri Mister. My full name Yakupov Fahim Faritovich. I from Russia. In Russia have more republic state. I from Republic Bashkiria. I graduated in Russia madrasa and in Turkey madrasa. In Turkey, I study 4 years. At this moment, my job an assistant imam, and I teach children. Jadi beliau dari Rusia, nama lengkapnya Yakupov Fahim Faritovich. Kalau di Rusia itu ada banyak republik negara bagian dan beliau dari Bashkir. Dan beliau lulus dari universitas madrasah di Rusia dan di Turki dan sekarang beliau bekerja sebagai asisten imam di Rusia dan beliau juga ngajar anak-anak. Okay. Next, could you tell us about your teaching background and experience in your home country? Ceritakan sedikit kepada kami tentang latar belakang dan pengalaman Mister di negara Mister. I start to study in madrasa in Russia in 17 years. When we study in holidays, everyone students in summer make practice. We go to village and study 2 weeks. Teach children, and when I graduated madrasa, at first I teach children in Turkey 6 months for practice, and then I come to Russia and keep on to teach children in Russia. Jadi beliau ketika awalnya belajar di madrasah di Rusia, beliau itu saat liburan, biasanya terutama summer, liburan musim panas, semua siswa yang di madrasah itu pergi ke desa-desa untuk mengajar anak-anak yang lebih muda dari mereka. Dan kemudian ketika beliau di madrasah di Turki, beliau juga 6 bulan ngajar di madrasah di Turki untuk semacam praktek ngajar. Kemudian dia balik lagi ke Rusia dan sekarang juga masih ngajar anak-anak di masjid, di madrasah. When you teach children, need to play with him and don't more teach children. Several 30 minutes teach children, listen, and after that several 30 minutes play with him, and then in last lesson 30 minutes again teach children. Totally 1 hour listen. Jadi kalau misal
menurut beliau ketika mengajar anak-anak itu juga harus bermain bersama mereka. 30 menit belajar, 30 menit bermain, dan 30 menit bisa mulai belajar lagi. Jadi kemungkinan paling fokusnya itu hanya 1 jam totalnya untuk belajar. Ya, kalau sambil main biar nggak bosen. Ya, betul. Belajar sambil bermain. Ya. The next question, Mister. If me and my parents can go there to Russia, do you have any recommendation for tourist attraction in your home country? Yes, Republic Dagestan, city, Moscow city, and Saint Petersburg, and of course, Republic Bashkiria. Nah, jadi ada beberapa tempat yang menurut beliau itu rekomendasi banget untuk turis, yaitu di Moskow, di Saint Petersburg. Saint Petersburg itu kalau di sini kayak Balinya Rusia. Gitu. Jadi terkenalnya itu ya di Rusia itu Balinya Rusia itu Saint Petersburg. Terus juga di Dagestan, dan tentu saja di daerah beliau itu Bashkiria itu bagus daerahnya. But at first Dagestan. Tapi yang paling utama itu Dagestan. Kalau di Saint Petersburg itu tadi, dia emang banyak tempat wisatanya apa? Dan turis, jadi kayak karena paling terkenalnya karena itu kan berdekatan dengan Eropa, deket banget itu. Jadi lingkungannya, lifestyle-nya, terus daerahnya kayak Bali gitu kan, orang-orang dari luar negeri pada ke situ kan, kayak di Bali gitu. Nah, jadi lebih recommended untuk memang liburan gitu. Berarti banyak dari negara-negara lain yang kesana. Ya, betul. Turisnya. Mahasiswa Indonesia juga paling senang kalau dapat kampus di Saint Petersburg biasanya. Next, are there any specific challenge or opportunities you have encountered as a teacher? Adakah pengalaman atau kesempatan secara spesifik yang Mr. hadapi sebagai seorang guru? You have any problems that you fix in teaching children? Yes, when children come to masjid, to madrasa, more children cannot to say La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. They don't understand what is it Islam. They have bad adab. After that, after listen, more children have good adab. They understand what is it Islam. They learned La ilaha illallah Muhammad Rasulullah, can say it is words. Jadi kalau di Rusia, karena di sana itu kan Islam itu bukan mayoritas gitu. Jadi walaupun Rusia itu negara di benua Eropa dengan Muslim terbanyak, tapi Muslimnya bukan mayoritas. Kalau di Indonesia kan mayoritas, dan di sana dan di sana itu ketika anak-anak mulai belajar itu mereka bahkan tidak tahu apakah itu Islam. Kalau kita kan terlahir Muslim, setidaknya tahu lah Islam itu gimana walaupun belum pintar. Kalau mereka bahkan la ilaha illallah aja nggak tahu apa itu la ilaha illallah, apa itu Tuhan gitu. Terus mereka biasanya adabnya masih buruk, masih attitude-nya, sikapnya, sopan santunnya. Mereka juga nggak mau belajar. Tapi alhamdulillah ketika beliau ngajar, mereka udah semakin paham Islam, semakin ngerti apa itu makna tauhid la ilaha illallah. Terus mereka juga lebih beradab, lebih sopan, lebih berakhlak. Berarti kalau Mister ini Muslimnya itu dari lahir atau keturunan orang Muslim gitu? You born as Muslim since and your parents also Muslim? Yes. In Republic Bashkiria, more people Muslim. Jadi beliau memang itu dari negara bagian Muslim. Jadi di sana itu ada negara-negara bagian dan ada negara-negara kayak misalnya di sana Aceh misal itu kan mayoritas Muslim dan agamanya kuat. Nah di sana juga ada daerah-daerah yang memang Republik Muslim dan itu kayak mayoritasnya Muslim, dan di Bashkir kebanyakan juga Muslim. Berarti kalau di Bashkir tuh sebutannya di sini kayak provinsi gitu ya?
Republik itu kayak provinsi ya. Kalau di sini kan gubernur ya. Kalau di sana itu ada presiden sendiri. Jadi tiap negara bagian ada presidennya gitu. Do you have any tips for students or all the people out there in learning English as a foreign language? Adakah tips untuk para pelajar seperti kami atau orang-orang di luar sana yang ingin menguasai bahasa Inggris? Oh yes, how to study English? Right. For after you learned 3 language, other language to learn it is easy. You understand how to learn other language, for example. And at first, I myself when I study other language, I start to question word to learn what, who, how, like that, and to learn other language, some new language need to practice, need to speak someone. It is all knowledge like that. If you your some information, your knowledge don't use, it is information delete, your brain delete automatically. Jadi kalau beliau katanya kalau kamu udah bisa menguasai 3 bahasa, biasanya 3 bahasa asing ya, bukan bahasa Sunda, bahasa Jawa, 3 bahasa asing, biasanya bahasa berikutnya itu akan lebih mudah dipelajari. Terus kalau misal mau belajar bahasa asing, kalau beliau mulainya itu dari question words, kayak belajar bertanya dulu, kayak apa, bagaimana, di mana, dari situ kan akan ketemu jawaban gitu, akan belajar menyampaikan kalimat gitu. Terus kalau misal yang paling penting belajar bahasa asing itu harus praktek, harus bicara dengan seorang, dan kalau ilmunya itu atau pengetahuannya itu nggak dipakai, otomatis otak itu akan mendelete kayak sampah, nggak kepake gitu. Jadi otomatis kita lupa betul. How many languages that you can speak? 6 language I can speak, but only 3 language I can speak well. It is Russia, Turkish, Bashkir language, and other language is not good. It is English, Arabic, and Farsi. English language even though at this moment and every day I study English language. Jadi beliau belajar bukan cuma bahasa Inggris, tapi beliau alhamdulillah bisa 6 bahasa, 3 yang fasih, yaitu bahasa Rusia, bahasa Turki karena beliau pernah sekolah di Turki, dan bahasa Bashkir. Bashkir itu bahasa lokalnya. Terus kalau yang 3 nggak terlalu fasih, yaitu bahasa Inggris, bahasa Arab, dan bahasa Persia. Jadi sampai sekarang pun beliau masih belajar bahasa Inggris setiap hari. Kalau lamanya belajar bahasa Inggris tuh, Mister, berapa lama? How long have you learned English? When I graduated school, I forget English language. After I graduated in Turkey madrasa, I learned Turkish language. After that, I understand how to learn other language, and after that, I again start to learn English. Yes, like that. Jadi kalau di sana sebenarnya ada juga pelajaran bahasa Inggris di sekolah, tapi setelah lulus beliau lupa apa yang udah dipelajari di sekolah bahasa Inggris itu. Nah, karena kan bahasa Inggris juga bahasa asing, bahasa bagi orang Rusia kan. Nah, kayak kita belajar bahasa Inggris di SMP, SMA, habis itu lupa gitu. Nah, terus ketika beliau di Turki, sekolah di Turki, beliau paham gimana sih belajar bahasa Turki sampai bisa fasih. Akhirnya ketika dari situlah dia paham gimana mempelajari bahasa Inggris biar bisa fasih juga ngomong, minimal bisa komunikasi. Akhirnya beliau mulai lagi untuk belajar bahasa Inggris lagi gitu, praktek lagi gitu. Berarti sebelumnya itu udah pernah ngapal pas di sekolah itu bahasa Inggris itu. Tapi lupa lagi. Nggak kepake. Iya. If you don't practice, you forget.
because after school I don't practice, because I forget. Ya, karena itu kalau misal kita belajar tapi nggak dipraktekin ya udah lupa. Kalau beliau lulus udah lupa gitu. Ya. And now I started to learn bahasa Indonesia. Ya, dia sekarang belajar bahasa Indonesia nih. How can you say something in Indonesia? Apa kabar? Siapa nama Anda? Dari mana asal Anda? Like that. Nih, dari pertanyaan semua gitu ya. Iya, Awal memang harus belajar dari pertanyaan. pertanyaan. Beliau lebih suka itu. Matur nuwun. It is Japanese. But more people like if I say matur nuwun. Because it is local. It is unique if you can say local language from Java. But yes, more people usually understand matur nuwun. Even though they don't speak Japanese, they can understand matur nuwun, right? Walaupun mereka nggak paham bahasa Jawa, tapi mereka paham matur nuwun kan? Ya, that's why they laugh at you. They Yeah. The next, in your opinion, what are the important qualities or skills in learning English that we should have? Berdasarkan pendapat Mister, apa saja keahlian yang paling penting yang harus kita miliki untuk menguasai bahasa Inggris? Skill need focus. If you have good focus, if you have good memory, it is help you. If you don't shy and can speak with other people, don't like that. Jadi yang pertama sebenarnya lebih ke fokus dulu, belajar fokus, belajar bahasa itu harus dipraktekin. Kalau misal udah bisa berani menghadapi rasa malu dan berani untuk bicara dengan orang lain, ya akhirnya insya Allah bisa bahasa asing itu, bahasa Inggris itu. I think if good skill, if you have motivation, good motivation, if you have maksad. Oke. Jadi tapi yang paling penting sih sebenarnya kalau kita mau belajar bahasa asing, kita harus punya dulu motivasi yang kuat. Kenapa sih maksud dari kita belajar itu tujuannya buat apa gitu. Jadi ada tujuannya gitu, biar nggak gampang kendor di tengah jalan gitu. Kan biasanya udah semangat di awal, habis itu karena nggak ada motivasi langsung, males lah, udah belajar lah, lagi, capek belajar ini terus. Okay, Mister, the next question. Have you ever come to Indonesia? Apakah Mister sebelumnya pernah datang ke Indonesia? Before I didn't come to Indonesia, but when I study in Turkey, I have several friends from Malaysia, Indonesia. Jadi beliau sebelumnya memang belum pernah datang ke Indonesia. Ya datang ini ya cuma buat nikah itu. Ya, tapi ketika beliau di Turki, dulunya beliau punya teman dari Malaysia atau Indonesia. Jadi walaupun belum pernah ke Indonesia, tahu Indonesia itu negara Muslim kayak gitu. Oh iya. Berarti sebelumnya tak ada teman lah. Yeah. Until now you can talk with your friend from Indonesia that study with you in Turkey? Yes, little speak. Jadi sampai sekarang juga beliau kadang sesekali masih komunikasi sama temennya yang dulunya sama-sama di sekolah di Turki. Ya. Orang Indonesianya itu teman Indonesia. How do you feel when you come to Lampung to first time? Bagaimana perasaan Mister ketika pertama kali datang ke Lampung? At first I come to Jakarta. After that I go to Yogyakarta, and then I come to Kebumen. After that I come to Metro Lampung. What have different thing in Metro? In Metro, hot is not fresh like Kebumen. But when I first come to Indonesia,
when I go out from airport, it is when I come to Indonesia, it is night. When I go out from airport, in outside very hot. I wonder how like that. Inside work air conditioner, because I think in outside like that cold, fresh. But no. But no, outside hot very, even though it is night. Ya. Jadi beliau pertama datang itu dulu landingnya di Jakarta, abis itu dari Jakarta ke Jogja, terus baru kami dari Kebumen jemput untuk ke Kebumen karena keluarga saya di Kebumen, kami keluarga jemput untuk ngurus surat nikah dan saat itu karena saya KTP-nya Metro, jadi kita juga ke Metro gitu untuk ngurus surat nikah di Metro. Nah, ketika di Metro dia kaget kok lebih panas daripada Kebumen. Kalau di Kebumen itu kan di sana lumayan lebih banyak pepohonan gitulah, lebih fresh gitu. Terus dan yang paling kaget juga waktu beliau pertama datang ke Indonesia itu kan malam-malam. Nah, ketika keluar dari bandara itu, loh ini malam kok panas banget gitu kata beliau. Padahal ketika di dalam itu karena AC-nya nyala, jadi mungkin dingin. Oh ya sejuk kayak gini. Ketika keluar, kok panas. Padahal malam gitu. Okay. But I like Indonesian climate because it is hot, warm. But in Russia, winter very cold. Minus usually minus 35. 45. Ya, tapi walaupun di Indonesia ngerasa panas, itu dia malah lebih suka karena di Rusia itu kalau musim dingin itu bisa sampai minus 35, minus 45. 0 derajat aja jadi es kan, beku. Itu apalagi minus 45, minus 35. Jadi walaupun di sini panas tapi malah dia suka juga gitu. Karena di sana dingin banget. Iya, kalau di sini nggak ada musim dingin. Iya, nggak ada salju juga. Yes, when I hear in Indonesia only two season, when have rain, when dry season. Two season. No? Yes, dry season and rain season. Yes, dry season and rain season. I wonder why don't autumn or spring don't have. Ya, jadi ketika datang, Indonesia itu cuma 2 musim toh. Kenapa nggak ada musim semi, nggak ada musim gugur, musim salju gitu kayak di sana gitu. Jadi ternyata cuma musim panas atau kemarau dan musim hujan gitu. Dikiranya 4 musim juga. Lanjut. It is well known that when the foreigners come to Indonesia, they will have one or more favorite food here. So, what is yours, especially in Lampung? Semua orang setuju jika ada orang asing atau bule yang datang ke Indonesia nih. Biasanya mereka mempunyai makanan favorit. Lalu bagaimana dengan Mister? Apakah Mister sudah punya makanan favorit? Rendang, and then rendang, yes, and then forget. Oh, like sneaker, martabak. Yes, martabak manis. Martabak manis. Yes, it's like sneaker, right? Yes, and other like milk. Jenang. Jadi beliau suka rendang, tapi kayaknya semua orang bule suka rendang deh. Orang Indonesia aja suka itu memang makanan terenak di dunia kan. Suka rendang, terus suka martabak manis karena martabak manis itu ternyata di Indonesia itu kayak sneakers di Rusia. Jadi bahkan malah martabak manis ini lebih enak daripada sneakers gitu. Dan satu lagi beliau suka jenang. Jadi kalau jenang bubur sumsum kalau orang bilang di sini. Bubur sumsum itu kan pakai santan. Dia heran dikiranya pakai susu gitu karena di sana ada makan sejenis kayak gitu tapi dimasaknya dengan susu gitu tapi kok enaknya kayak susu gitu makanya itu dia suka gitu manis juga bubur sumsum. Kalau rendang kayaknya emang semua bule ya karena apa ya mungkin rempah-rempahnya itu dari Indonesia kan banyak. Betul. The next,
Have you visited one or more is Have you visited one or more tourist attraction in Indonesia or in Lampung? Sudahkah Mister berkunjung ke tempat wisata yang ada di Indonesia atau di Lampung? In Indonesia, I visit several beach place, and I go to Forest Monkey, and we go to Bandar Lampung. Place what? Lengkung Langit. Lengkung Langit. Di Bandar Lampung. Dan jadi kalau di Kebumen beliau ke pantai, di Jogja juga di pantai, Gelagah apa ya kalau nggak salah namanya. Terus kalau misal di Bandar Lampung beliau nemu pas kami di Bandar Lampung beliau ngikut Google Map nemu pantai namanya Gunung Kunyit sama nemu hutan monyet monkey forest. Itu juga saya pertama ada tuh tempat kayak gini monkey forest dan itu memang banyak banget monyetnya. And it is the first time you saw monkey free walking in the street. Yes, this time before only one time I saw monkey in zoo. This time first time I saw monkey who free go in outside like. Jadi kaget orang Rusia ngelihat kok monyet bisa berkeliaran kayak gini. Biasanya beliau dulu pernah sekali lihat monyet itu di kebun binatang. Di kandang. Iya, di kandang. Kok bisa jalan-jalan gini gitu loh. Dan itu ya bagi dia itu emang amazing banget gitu. Ya kalau di Rusia nih ada gak kayak yang binatang dilepas buat wisata gitu ada? Is there any animals in Russia that free that they live free, so people or tourists can take picture or look at them, maybe, or beer maybe? What? Yes, have beer like that. Have no. What? Animals who go in outside free, it is fine to difficult. Only cats and dog, birds. But other animals difficult to find. Jadi kalau misal yang di sana sebenarnya yang memang setiap hari kita temuin sehari-hari yaitu cuman kayak kucing, terus anjing sama burung. Tapi kalau misalnya hewan-hewan lain yang nggak di kota-kota kayak gitu, nggak di perkampungan atau perkotaan gitu, ada sih tapi nggak tinggal bareng dengan manusia gitu. Special question, Mister. What is your first impression of our school, SMPIT Baitul Muslim? Apakah kesan pertama Mister terhadap sekolah kami, yaitu SMPIT Baitul Muslim? What do you think? Good children, good build. I think I like this school. Oh, katanya anak-anaknya baik, terus bangunannya bagus, dia suka sama sekolah di sini. And then others? Others what? Yes, it is different from Russian. What is the difference? Build, school? Yes, of course. No, all Indonesian school different, like that. There inside school can pray namaz. At first, what I, for example, for a Muslim, what good can pray namaz inside. Yes. Jadi di sini agak berbeda bangunannya dengan di Rusia, tapi dengan sekolah di Rusia. Tapi satu-satunya yang beliau tadi terkesan banget ketika tahu di dalam ruangan sekolah mereka bisa sholat gitu loh, karena di Rusia kan nggak bisa sholat di dalam ruangan sekolah, sholat, ibadahnya beda gitu loh. Gitu. Jadi beliau terkesan banget ketika tahu dalam ruangan sekolah bangunan bisa dipakai untuk ibadah gitu, keren. Emang dibuat jadwalnya sendiri kalau di sini gitu ya. Jadi kalau ada waktu sholatnya zuhur sama asar gitu, jadi suruh sholat semua. Emang apa ya programnya gitu.
program sekolah. Thank you so much Mr. Fahim and Miss Ayun for sharing knowledge today. That's all about our conversation. Semoga ada banyak manfaat yang dapat kita ambil dan pelajari. Jangan lupa like, comment, share, and subscribe channel YouTube kami SMPT Baitul Muslim. Sampai jumpa lagi di podcast yang selanjutnya. See you and wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.